Nambegipa attamni bako, Isolko olakkina re·bagipa sakantiko anga Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo ia attamo rimchaksona gita kusi ong·a aro katcha. Aro dingtangmancha Isolni kattako dangjiksachi on·na gita na·simangna Isol gisik on·aha. Aro Isolni gisik on·anio Isolni kattarangko dangdike on·na dingtangmancha ia biapko aro cholko man·aha. Ia cholko man·engon na·simangni mandera·anirang pringonin aiao inmangipa ka·saanirang baksa man·enga. Mandera·ako man·na kragipa, dilgipa ong·ja. Indiba ia pilakan Isolna dangdikenggipa, Isolni mande ong·anigimin na·simangni ka·saani aro mandera·anirangko ia somoiona kingking man·enga. Dingtangmancha an·ching Krima Dokni namaskaniko na·simangna on·na gita namniken. Aro an·chingni ABDK-ni Youth Ministry-ni namaskanikoba na·simangna on·na gita namnika. Unbaksana anga angni nokdangni namaskani aro angni namgipa salamkoba na·simang sakantinan on·na gita kusi ong·bea. Sakantinan advance Merry Christmas. Kusi ong·enga, ia attamde bang·en kusi ong·anirangko nikenga, katcha·anirangko nikenga, mainigimin katcha·enga, mainigimin kusi ong·enga. Reason-rangko sandie niagenchimode, bang·en an·ching gisepo an·ching man·gen. Indiba an·chingni kusi ong·batgipade, an·chingni Gitel, an·chingko jokatgipa, an·chingni papna chisolo janggiko on·na, a·gilsakona re·bagipa, Gitel Jisuni atchianina, an·ching namen kusi ong·soenga ine an·ching an·tangtangko agana gita man·gen. Ia attamni bako an·ching kusi ong·engon, katcha·engon, ia attamkora dingtangmanchagipa attam ine ra·aha. Ia attamkora dingtangmanchagipa attam ine ra·a. Mainigimin ia attamkora dingtangmanchagipa attam ine ra·aha? Ia attamko an·chingni dingtangmanchagipa attam ine ra·aniara candle-ni service ine an·ching ra·enga. Aro ia candle-ni service-kora an·chingara mainigimin dakenga? Iakora an·chingara dakronganigimin dakengama? Somoi ong·anigimin iako dakengama? Singkari sokbaanigimin iako dakengama? Dama doke chroke kusi ong·e rona gita iako dakengama? Da·alo an·ching chanchiate nina gita nanggen. Ia attamo an·ching ia candle-ni service-ko ra·e, an·ching candlelight service-ko dakengon special-gipa an·chingna ia attam ong·a. Aro ia attamo an·chingara dingtangmancha ia candlelight service-ko dakaniko an·ching niate nigenchim ong·ode. An·chingni manderangna singgako siksoani ong·a. A·gilsak andalahachim. A·gilsakni gimikan papchi sripako man·gimin sianggimin a·gilsak ong·a, aro namen andalgipa ong·a. Indiba gisik ra·bo, o manderang. An·chingko a·gilsakko andalaniko, seng·aniko on·nagipa re·bana gita sia, ua atchina gita siaha, atchiaha. Indakgipa tarikon ua atchiaha ine an·chingara manderangna singgako siksoenga. A·gilsakko andalani dongjawa, seng·ako on·nagipa re·bajok ine an·chingara manderangna singgako siksoenga, ne? Ia miksonganiosa an·chingara candlelight service-ko dakenga. Aro ia candlelight service-ko dakengon, an·chingara ia candle-ko so·engon, an·ching bilding bilding so·jaode nambatgipa ong·a, ne? Maina signification donga, jekon agangenchim ong·ode, uani miksonganirang donga. Mo. Unigimin mingsonggipa an·chingni dilgiparangoni iako so·chengna man·ode nambata, aro uani uniko so·rikrike ra·angode nambatgipa ong·a. Ian an·chingna miksonganirangko on·a. Uigipa manderangni agananirangko knaronga aro sianirangko nikronga. Saksa candle-ko so·emina so·rikrikamaora It's my fellowship. Iara bakrimaniko miksonga. Angaba andalao dongenggipa angni manderangna, mo? Andalao dongenggipa manderangna angaba tengsoaniko on·na gita bakrimaniko on·gen. Iako miksonga. Indiba na·a candle-ko saksan su·genchim ong·a ong·ode, na·a miksonganiko on·enga, angaba mondolio dongenga, saksan ong·omangba, maia tengsoaniko on·na kamko ka·gen. Bakrimaniko on·gija saksan mondolio tengsoaniko on·na kam ka·genchim ong·ode, mondolio danger donga ne. Mondolio danger donga. Uni gimin meaningful ong·emana an·ching dake candle-ko su·grikrikna man·ode, nambatgipa ong·gen. Mo. Uni gimin ia attamni bako na·sim baksa Isolni kattako chanchirimengon, anga bang·gija chanchirimaniko on·na gita namnikenga. Short exhortation-ko on·na gita namnikenga. Mati odhai 5-niko chingni saniba nokgipa ba saniba abitamchi poraiataha, Mati odhai 5 pod 14-oni 16-ona poraiataha. Ia poraigimin sastro pangjake, ia attamni candle service-ko anga aganna gita namnikenga. Iano pangchake, Christian-rang a·gilsakna teng·sugipa ong·a. Ne? Christian-rangara a·gilsakna teng·suaniko on·na man·gipa ong·a. Iani bidingo kan·dike anga aganna gita namnikenga. Bakroe agangenchim ong·ode, an·chingni gisikrang dongsiksakgen. Maini gimin, gipin program dongkuenga, gipin activities dongkuenga. Aro sanibani ka·tongde, da·on haida chanchianirang sokenggenok. World Cup ong·na siengaha. World Cup-ni somoi. Mo? Basakon gilja jokgenming, da·alde, kal·ade, Portugal baksa Morocco. Uni gimin gisiko ba da·sioni tingtingengenok. World Cup-nina gisiko chasiani ong·engenok. Basakon gilja jokgenming, ine mana. Jebongchina, hai, an·ching dikdiksa ia somoiko ra·e, an·ching Isolni kattarangko chanchirimna somoiko ra·na. Christian-rang a·gilsakna teng·suaniko on·na man·gipa ong·a. Christian-rang andalaoniko teng·suanina on·na man·gipa ong·a. Iarangni gimin an·ching kan·dike niatna. Hai, Isolo bi·chengna mo, indake. Apa ka·sabegipa salgini Isol, Jehovah chingni Apa. Ia nang·ni ning·tubegipa kattarangko na·a aganna gita ia attamon angko baseaha. O Apa, iakai nang·ni nokolna na·a aganchina. Bang·a nang·ni manderang maikai patianiko man·gen, bang·a nang·ni manderang maikai nang·ni kattachi teng·suaniko man·na gita ong·gen. Na·a ia attamni bako nang·ni nokolko jakkalpabo, aro nang·ni manderangna bang·a teng·suanirangko on·na jakkalchina. Nang·ni manderangni ka·tongko na·a nika, uamangni ka·tong maidakgipa rokom baksa ia somoio ia biapo ong·enga. Uamangni ka·tongna na·a aganchina, uamangna na·a aganchina, chu·gimik gital chingni sermon-ko, chingni olakkianiko, aro chingni nang·ni kattako agananiko, nang·ni jakon pakuata. Nang·ni dilani, aro nang·ni dakchakani aro patianiko man·na. Jisuni bimungo bi·aha. Amen. Mati odhai 5, pod 14-oni 16-ona, anga changsate poraiatna. Na·simangan a·gilsakni seng·a. A·brini kosako dona songjinmako donona man·ja. Aro manderang chochri so·e donni ning·o donja. Indiba gasani kosakosa dona. Unon ua nokningo donggipa pilakna teng·sua. Uandake manderangni mikkango na·simangni seng·a teng·suchina. Maikai uamang na·simangni nama kamko nike, na·simangni salgio donggipa Pako rasong chaatna gita man·gen. Ia kattarang an·chingna gital ong·ja. Ia kattarangara an·chingni knaronggimin kattarang ong·a. Aro ia kattarangoniko bang·en an·chingna Isolni kattarangko aganaha. Bang·a somoion an·ching ianoniko ra·e mana sermon on·anirangko nika. Indiba ia attamni bako sermon on·aniko nikenchim ong·omangba, an·ching candlelight-ni bimango dakengon an·ching Isolchiko niatna aro Isolchiko niate uni kattarangna dikdiksa an·ching sengna, ne. Ian uigipa manderangni aganani gita Sermon of the Mount ine agana. A·brio skiani, Jisuni a·brio skiani, ine agana. Indiba mitam uigiparang iako agana, Beatitudes ine mana agana. Beatitude ine mana iako agana. Beatitude means Christianrangni, Jisuko bebe ra·gipa manderangni bewalrang. Iano agangimin kattarang gita ong·gena. Ine gimin iako Beatitude ine mana agananirangko an·ching nikna gita man·gen. Jisu, ian Jisuni kattarang ong·a. Jisuara ia kattarangko sana agana ine mana an·ching sing·genchim ong·a ong·ode, niatgenchim ong·ode, an·chingna pod 1 aro pod 2-on an·chingna agana. Sana Jisuara iako aganengachim? Pod 1 aro pod 2-on an·chingna mesokaniko on·a. Aro ua jinmarangko nike a·briona dongaha. Unon ua asonga ua uni sninggiparang uona re·baaha. Aro ku·sik oe uamangna indine skiaha ine agana. Bang·a skianiko iano Jisu on·a. Bang·a skianiko iano Jisu on·aha. Indiba bang·a skianirangoniko Jisu iano on·a, indiba an·ching ianiko mingsakosan ia attamni bako ra·enga. Ian a·gilsakni seng·ani ong·ani gimin an·ching ia attamo ra·enga. Ine gimin ia kattaro bang·en Jisu skianiko on·aha, aro Jisu bang·en skianiko on·engon sana mancha iako skianiko on·aha? Iako an·ching pod 1 aro pod 2-on an·ching nikna gita man·gen. Bang·a manderangko Jisuara nikaha, uni bang·a manderangko nikani gimin, a·briona Jisuara doangaha. A·briona doangora Jisuni sninggiparang jensalo uona re·baa, unosa ua ku·sik oe skina gita a·bachenga ine an·ching Sastro nikgen. An·ching agana aro ua jinmarangko nike a·briona doangaha. Unon ua asonga ua uni sninggiparang uona re·baaha ine agana. Re·baoa aro ua ku·sik oe uamangna indine skiaha. Jisu uni sninggiparang jensalo uni sepangona re·baaha, unosa Jisuara ku·sik oe uamangna gam·e uamangna skina gita a·bachengara. Miksonganide, bang·a bebe ra·giparang, bang·a Jisuko ja·rikgiparang gnang, indiba bang·a bebe ra·giparang Jisuko ja·rikgiparangna mingsongede ia kattako aganenga ong·ja. Indiba mingsongbatede Jisuni iako agananiara uni sninggiparangna ia kattako ua skianiko on·enga. Uni sninggiparangna ua ia skianiko Jisuara on·engachim. Maina bang·a manderang uko ja·rika. Bang·a manderang ja·rikgiparangara mitamrang bebe ra·giparang ong·a. Indiba mitamrangde Jisuko nina ine mana uni bil aro power, uni mingsingani gimin ja·rikgiparang ong·a. Indiba bebe ra·e ja·rikgiparangde ong·ja. Indiba uni dakenggipa kamko nina, uni bilko nina. Maina uara namen mingsingako man·gipa ong·a. Kanarangko an·sengatna gita man·a. Sagiparangko ku·sikchi aganiona namatna gita man·a. Korarangko aganiona re·atna gita man·a. Mangsamnangja. Ia indakgipa bil donga. Uni gimin ua indakgipa bilrangko nikani gimin mingsingani gimin mitamde uni bilko nina gita re·bagiparang ong·a. Bebe ra·giparang ong·ja. Indiba Jisu iako miksonge agana. Uni sninggiparangna ua iako miksongmanchae aganaha. Uni giminsa pod 13, 14-o an·chingna Jisuara aganenga. Maiko aganenga? Pod 14-o an·chingna aganenga. Na·simang a·gilsakni seng·a. Jisu uni sninggiparangko aganenga, na·simangan a·gilsakni seng·a ine mana. Jisuni sninggiparangde a·gilsakni seng·a ong·a. Maina Jisu an·tangan seng·gipa ong·a. Maina Jisu an·tangan seng·aniko ra·bagipa ong·a. Johan odhai 8 pod 12-ko an·ching nigenchim ong·ode nika. Jisu agana, angan a·gilsakni seng·a ong·a ine mana agana. Angan a·gilsakni seng·a, angko ja·rikgipa andalao re·rurajawa, indiba janggini seng·ako man·gen. Jisuara a·gilsakni seng·ani ong·a. Uni gimin Jisuko ja·rikgiparangde mamung saloba andalao re·rurajawana, janggini seng·aniko man·gen. Jisu an·tangan seng·aniko on·gipa ong·ani gimin, uni sninggiparangba seng·aniko man·giparang ong·a. Iako aganenga. Uni giminsa Jisuara uni sninggiparangko aganenga. Maiko, na·simangan a·gilsakni seng·a ong·a ine mana Jisu uni sninggiparangko aganenga. Sastro minggni songnokni gimin nikgen. Mingsara andalani songnok, mingsara seng·ani songnok. Seng·ani songnokara Isolni dedrang, andalani songnokara Sitini dedrang. Ia minggni a·gilsako songnok ge·gni donga. Uni gimin Jisuko ja·rikgiparangde gimikan a·gilsakni seng·a ong·a ine agana. Maina Jisuan a·gilsakni seng·aniko on·a. Ine mina an·chingna nikgen, ia Sastroniko nigenchimode nikgen, ne. Uni gimin a·gilsakni seng·agipara, seng·ao donggiparangara maiko aganenga? A·brini kosako maiko agana? A·brini kosako dona songjinmako donona an·ja. A·brio songjinma ge·sa dongara. Aro ia a·brini kosako songjinma ge·sa donggipako mangmangba donmona gita an·jana. Nikprakataia, teng·aniko nikaia. Ane, seng·aniko man·giparangara indake ong·a. Uni gimin ia a·brio donggipara songnokara an·ching mondolian ong·a. A·brio songnokara an·ching donggipara mondolian ong·a. Uni gimin mondolikode mamung saloba donmoe donna gita man·jana. Mondolide seng·aniko mesokgipa, seng·aniko on·gipa ong·a ine agana, ne. Seng·aniko on·gipa ong·a ine mina da·alo an·ching ia Sastroniko nigenchimode an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin mondolikode to·chri ine agana. Jekon agangenchimode an·ching bebe ra·giparangan mondoli ong·a. Da·alo ia mondoliara jekon agangenchimode seng·anikora mo, an·ching aganenga pod 14, pod 15-o. Pod 15-ona aro manderang to·chi so·e donni ning·o donja ine mina. To·chrikode so·e mina dingtangmancha banoba noksikrango donako miksongjaenga. To·chikora so·e mina, jean an·chingni wakpok dake mina rikgipa, ianosa jrangna gita ukode donaha, ne. Maina gimikko nikna gita man·gen. Gimikkon an·chingara nikprotna gita man·gen. Uni gimin an·ching bebe ra·gipa sakantian a·gilsakni seng·aniko man·giparang ong·a. An·chingara Jisuko bebe ra·giparang ong·a. Uni gimin a·gilsakni seng·aniko on·giparang an·chingde sakantian ong·a, mo. Uni gimin an·chingni seng·aniko gimikan niksengna gita nanggenna. An·chingni seng·aniko donmona gita man·jawana. Jen Kristian Isolni dedrangkode an·ching mamung dakeba donmona gita man·jawa. Niksenganiko an·chingde on·na gita nanggen. Uni gimin Kristian ine mina na·a seng·aniko on·na gita, ane, seng·aniko on·na gita na·a mamung bak rengsi dongja ong·ode, maiana bak rengsi seng·aniko on·na dongja ong·ode, na·ara a·gilsakni seng·an ong·kuja. A·gilsakni seng·an ong·kuja. Uni gimin a·gilsakni seng·ani mamung saloba donmona gita man·ja, an·chingko niksenggiparang ong·na gita. Niksenggiparang ong·engon gisikni bite, mai dakgiparang seng·a ingiparang mai dakgiparang ong·gen? Galatia odhai 5 pod 22-ko nibo. Iano nikanggen. Andalani biterangara mai ong·a, uko an·ching niatbo. Galatiarangni odhai 5 pod 19-ni niatbo nikna gita man·gen. Mati odhai 5 pod 3-oni niatbo. Iano an·chingni Kristianrangni bewalara, dakbewalara indake ong·na gita nanggenna. Maia, gisiko kangalgiparang an·senga ine agana. An·chingara gisiko kangal ong·giparang ong·na gita nanggen. Isolni songnokna Jisuko bebe ra·giparangara. An·ching bebe ra·gipa sakantian Isolni songnokna an·chingni gisikrangko kangal ong·atgipa ong·na nanggen. Unosa an·chingara okkai cha·na gita man·gen. Ane? An·chingni gisikrangko kangal ong·atna gita nanggenna. Salgini songnokna. Na·a okkrijaode, na·a mamung saloba cha·na sikjawa. Ne? Na·a okkrijaode mamung saloba cha·na sikjawa. Uni gimin Isolni dedrangara maiko aganenga iano gimikan gisikni kangal ong·na nanggen maina salgini songnokna okkrigiparang an·chingde ong·na gita nanggenna. Aganenga, salgini songnokna an·chingde okkrigipa ong·na nanggen, aro aganenga, kalimgiparang an·senga, maina uamangko ka·dimeatgen ine aganenga. Aro aganenga, sontolgiparang an·senga, maina uamang a·ako man·rikgen. An·ching sontol ong·na gita nangenga. An·chingni gisepo sontol ong·e, an·chingara ia a·gilsako teng·suanirangko saksa sakgipinna on·na gita nangenga. Toromna okkrigiparang an·senga ine agana. Toromna okkrigipa aro ringna sikgiparang an·senga. An·chingde toromna okkrina gita nanggen, ringna sikna gita nanggen. An·ching indake an·chingara teng·suaniko an·chingara on·gipa ong·na gita nanggen. Ka·sachakgiparang an·senga. Ka·sachakgiparang an·chingni gisiko ong·na gita nanggen. Nang·oara toromna okkriani gisikrang nang·o dongama? Ka·sachakani gisikrang nang·o dongama? Hai da·alo an·ching an·tangtangko niplate ningama? Aro bang·en an·ching niatode, an·ching nikna gita man·gen, ne. Bang·en an·ching niatode, an·ching nikna gita man·gen. Indiba anga bang·e agana gita namnikja. Indiba mingsa minggni anga ia somoio gisik ra·atna gita namnikenga. Ia attamo an·chingara maia candlelight service inemina an·ching nika. An·ching jako candle-ko ra·a. An·ching jako candle-ko ra·a. Aro ia candle-ko ra·emna su·a. Su·atani ja·manode candle-ara badita kantana ua jrange dongna gita man·gen? Badita kantana candle-ara teng·suanirangko on·na gita man·gen? Bang·a kantarangna man·jawa candle. Jensalo ia candle-ni wax, jensalo teng·ani bon·aha, ka·singsing su·ataha ong·ode, jrongroroanggen, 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 jrongemina wal kimitgen. Jensalo wal kimitaha, mamungba dongjawajok, jranganiko on·na gita man·jawaha. Ne? Teng·aniko on·na gita man·jawaha. Jranganiko on·na gita man·jawaha. Teng·aniko on·na gita man·jawaha. Nang·ni janggi tangani candle gita ong·a, gisik ra·bo. Nang·ni janggi tangani candle gita ong·a, ka·sara ma·gipa pagiparang. Na·a ia a·gilsako dongkamna gita re·baja. Indiba ia a·gilsakoni changsalde na·a sianggen. Jensalo na·a siaha, siani ja·manode na·a a·gilsako teng·suaniko on·na man·genma? Mamung saloba a·gilsako na·a teng·suaniko on·na gita man·jawa. Siani ja·manode an·chingna bichalsan ong·aijok. Aro mamung chol dongjaha. Candle jensalo teng·aniko on·na gita man·a, ua candle-ni jensalo candle donga, unosan teng·aniko on·na gita man·gen. Indiba jensalo candle wal dongjaha, candle gimikan jrongaha, uni ja·manode mamung dake teng·aniko on·na gita man·jaha, andalaha. Da·alo ka·sara ma·giparang, ka·sara pagiparang, ka·sara dedrangrang, da·alo an·chingni janggi tanganiba indaken ong·a. Jensalo na·a a·gilsako donga, a·gilsako dongmiting somoiosan na·a teng·suaniko on·na gita man·a. Indiba jensalo na·a ia a·gilsakoni re·angaha, nang·ni janggi bon·aha, na·a siaha, unode na·a teng·suaniko on·na gita man·jawa. Uni gimin ia a·gilsako na·a janggi tangengmiting somoion teng·suaniko on·na man·jaode na·a basako teng·suaniko on·gen? Siani ralsani ja·mano teng·suaniko on·na gita ka·dongama? Na·a mamung saloba siani ralsao teng·suaniko na·a on·na gita man·chongmotjawa. Da·alo na·a teng·suaniko on·na gitade, na·a da·alo sikuja, tangkuenga. Mandeko an·chingna agana, Aganprakgipa odhai 3 pod 20-ko agana, maia? Biap damsaoni re·baa, biap damsaona re·anggen. A·dimoniko ra·a, mande a·dimon pil·gen, ine agana. Mandede a·dimon pil·gen. Ne. Indiba an·chingna agana, mandena atchina sal, sina sal, aro ge·na sal, ge·giminko pangpikna sal, ine agana. Uni gimin mandena atchiaha ong·ode, atchiani ja·manode ge·na nanggen, gamna nanggen. Aro ia tangmiting somoion ge·ani gamani ian ong·enga. Pangpikanide na·a siangkuja, sijok, unosa pangpikgen. Uni gimin tangengmiting somoiode ge·na aro gamna gita nanggen. Aro ge·engon gamengon na·ara brangenggiparangko teng·suaniona ra·bana gamgipa ong·na gita nanggen. Uni giminsa da·alo an·chingara candlelight service-ko dakenga. An·chingara mesokenga. Jisuni a·gilsakona re·baani miksonganiara maia? An·chingna agana. Jisuni a·gilsakona re·baani miksonganiara andao dongenggiparangko, papo dongenggiparangko jokatna gita ua re·baaha, ine an·chingna agana. Jisuara papo siangenggipa manderangko jokatna gita a·gilsakona re·baaha. Andala dongenggipa manderangko seng·aniona on·na gita ua a·gilsakona re·baaha, ine riken. Uni gimin da·alo an·chingni candlelight service-ko dakanide, ia nang·ni ku·rachakaniko on·enga. Saksa sakgipani candle su·bakgrikgrikemana kam ka·anide, ia nang·ni ku·rachakaniko miksongenga. Ku·rachakaniko on·aniko iara miksonga. Angni janggi tangengon anga andalao dongenggipa manderangko teng·suaniona ra·bana gita anga jak on·gen, ingipa. Anga jak on·gen. Je manderangan andalao dongengachim, ia andalao dongenggipa manderangko angara teng·aniona ra·bana gita angara angni jakko on·gen. Ian angni ku·rachakaniko, nang·ni on·ani miksongani ong·a. Candle service-ko dakengon, an·ching inden dakja. Ian ku·rachakanirang, an·chingko gisik ra·ataniko on·enga. Ane, An·chingni ku·rachakaniko, an·chingni gisik ra·ataniko on·enga. Uni gimin da·alo je candle-kon so·e an·chingara re·roroaha. Ia nang·ni ku·rachakani. Angni tangenga dibak. Angni rang·sitenga dibak. Angni ge·ani gamani somoio andala dongenggiparangna anga teng·aniko on·na gita anga bakko ra·gen. Anga jakko on·gen. Ine ku·rachakani ong·a. Aro ia ku·rachakaniko nang·ni janggi tanganiona rakkibo. Maichi na·a teng·suaniko on·gen? Nang·ni ka·saaniko, torom nokkrianiko, bakrimanirangko na·a on·e teng·suaniona ra·bana gita man·gen. Uni gimin na·a mondolina nang·ni gimaenggipa janggirangko jokatna na·a jakko on·bo. Jakko on·aniara manderangna nang·ni janggi tanganio teng·sue mesokbo. Ne? Nang·ni ka·saanirangko mondolina on·bo. Mondolini nanganio chu·sokatna na·a ja·kuko degipa on·bo. Gitel Jisu an·chingna ua a·gilsakona re·baaha teng·suaniko on·na. Da·alo ia teng·suaniko on·na gita na·a singgako sikaha, aro ia singgako sikanio Gitel Jisu Kristo andala dongenggipa manderangna teng·suaniko on·na gita a·gilsakona re·baaha. Uni gimin ua atchiaha. Atchiaha. Uni gimin angaba da·alo andala dongenggipa manderangna teng·suaniko on·na gita angaba da·alo jak on·a, nang·ni jak on·paaniko na·a mesokaha. Uni gimin hai, da·alo an·chingni promise, an·chingni ku·rachakaniko hai rakkina an·ching. Hai an·chingni ia ku·rachakaniko bilsi gimikko rakkie, an·ching gimaenggipa janggirangko ra·bana teng·sugiparang ong·na. Isol sakantina patianiko on·china, angni skani aro bi·aniko on·a. Joljol anga chairperson-na somoiko on·enga.